Na boso tur ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos Relato di Dia di Gobièrnu di Kòrsou pa awe djarason, dia 12 di ougùstùs di aña 2020. Huntu ku nos awe, señor Imbro Zwerver, bosero di Kuerpo Polisial, kende lo bai kompartí ku nos un rekuento di e último akontesimentunan rondó di mantenshon di órden públiko den nos pais. Huntu kuné tambe, señor Mahar Ruiseña, direktor di e Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou, kende tambe lo kompartí informashon balioso, algun anunsio di interes general pa nos komunidat. Nos ta kuminsá mesora ku señor Imbro Zwerver. Señor Zwerver. Danki señor Figueroa, un felis dia na tur ku ta skucha i ta mira nos tambe. Awe mainta Kuerpo Polisial ke para ketu sigur na aktividatnan kriminal, muy espesialmente kasonan di atrako ku último simannan aki a bin ta oumentá un poko. Nos mester bisa manera ya tabata di spera ku despues di e lockdown aki ku aktividatnan kriminal lo a bolbe kuminsá kue nan kurso bèk. Pa lokual ta trata atrako sigur ta unu ku nos ke para ketu na dje pasobra manera nos a indiká den nos komunikado di último dianan nos a informá tambe ku prinsipalmente atrakonan den bibiendanan ta esun ku mas ta halando atenshon i ku tin nos preokupashon i ta p'esei nos ta kere ku ta sumamente importante pa awe mainta duna algu di informashon pa lokual ta trata e sifranan di atrako i despues tambe algun rekomendashon kon nos komo komunidat por yuda kuida mas tantu posibel i prevení pa asina ei evitá ku nos ta bira víktima òf kore riesgo grandi di bira víktima di kasonan di atrako. Pa lokual ta trata e aña aki for di yanüari di 2020 te ku e promé tres kuater dianan di e luna di ougùstùs ku nos ta den aki, nos por bisa ku a registrá na tur un kantidat di 171 kaso di atrako. Nos por mira ku por ehèmpel den luna di yanüari nos tabatin un kantidat di 42, Februari 46, despues nos ta mira ku a drenta e temporada di Covid 19, kaminda ku el a kuminsá baha un tiki, kaminda nos a yega den luna di mart na 34 atrako, den luna di aprel a registrá seis atrako, den luna di mei sinku i den luna di yüni 11, i asina ei nos ta mira ku un tendensia ku e ta bolbe kuminsá subi manera mi a indiká kaba despues di e lockdown aki. Di e 171 kasonan di atrako aki nos por bisa ku 52 di nan ta kasonan ku a tuma lugá den bibienda di hende, un kantidat di 67 a tuma lugá riba nos kayanan públiko i bo tin 52 atrako ku a tuma lugá na otro lugánan, por ehèmpel den establesimentunan i na otro sitionan rònt Kòrsou. Nos a logra di hasi 62 detenshon durante di e periodo di yanüari te ku awor aki, pa lokual ta trata kasonan di atrako. Esei no ta nifiká ku 62 kaso a wòrdu solushoná, pasobra bo por haña bo ku den un kaso tin mas ku un sospechoso, pero en todo kaso nos a hasi 62 detenshon i di e 62 detenshonnan aki nos por bisa ku 54 di e sospechosonan ta trata di hendenan lokal, dus yu di Kòrsou. Bo tin dos di e sospechosonan ku ta di nashonalidat kolombiano, dos di nashonalidat venezolano i unu di Dominica, Repúblika Dominikana i tres ku ta di otro paisnan. En total e ta sera un kantidat di 62. Si nos mira pa lokual ta trata e edat por medio di esunnan ku a wòrdu detené pa e kasonan di atrako aki, nos a bisa ku nos a kue e edat di entre 10 pa 49 aña i nos a bisa ku entre 20 pa 29 aña ta e kantidat ku tin mas tantu sospechoso, ku ta un kantidat di 30. Pues mayoria di e sospechosonan aki ta mitar bo por bisa di nan ta edat entre 20 pa 29 aña. Awor, naturalmente nos ta nos a haña informashon aki di e sifranan pa lokual ta atrako, pero ta importante tambe pa nos duna tambe algun rekomendashon na komunidat kiko tur ta lokualnan ku nos por hasi pa asina ei nos evitá mas tantu posibel kasonan di atrako. Esaki ta tepnan mas partikular pa lokual ta trata atrakonan den bibienda, dus den kas di hende. Den dianan ku ta bai sigui nos lo bai sigui suministrá informashon tambe kon por prevení pa atrakonan na otro sitionan riba kaya por ehèmpel, den establesimentu etsetera. Pero pa lokual ta trata kasonan di atrako den bibienda, tepnan ku nos por duna ta entre otro pa sòru pa bo tin sufisiente iluminashon rondó di bo kas. Ya, bo por hasi uso tambe di un motion detector kaminda bo ta kombiná esaki ku lus fiho ku ta keda sendé henter anochi rondó di bo kas. Tin hende ta skohe pa hustamente den ora djanochi ku nan ta bai drumi nan paga lus kisas pa spar koriente, pero esaki ta duna ta hasi mas atraktivo pa e atrakadó di bini na un kas ku ta sukú kaminda ningun hende ta wak ke kompará ku un kas ku ta bon iluminá. No laga vegetashon den bo kurá, manera palunan grandi i matanan ku ta tapa bista di bo kas. Si algu straño sosodé na bo kas, ni bisiñanan ni personanan ku kisas pa kasualidat n'e momentu ei ta pasa efó, no ta haña chèns di mira ku tin algu straño ta pasando den òf rondó di bo bibienda. Pa bo portanan ta bon pa bo pone lòk dòbel di manera ku bo ta difikultá malechornan su entrada. Por hasi uso tambe loke nan ta yama na hulandes e dievenklauw. Esaki tambe ta hasi mas difísil pa si nan ke saka e porta mes pa esei por tuma lugá. Kita tur opheto ku ta innesesario, manera trapi, barí, etc. For di den bo kurá di kas, pasobra esakinan tambe ta duna e atrakadó akseso fásil na bo bibienda. Sigurá bo mes ku bo bentananan ta sera bon, dus tin bon lòk riba nan i ku ta difísil pa habri esakinan di parti pafó. No laga nada di balor den bo kas, sigur di un manera visibel ku for di pafó un hende por mira ku por ehèmpel bo tin lèptòp riba kama òf otro artefaktonan di balor den bo kas. Evitá di warda montantenan grandi di sèn na kas. Esaki ta konta prinsipalmente pa propietarionan di negoshi ku despues di benta ta bai ku sèn kas. Ta bon pa mi bisa tambe ku algun dje kasonan di atrako den bibiendanan bo ta haña ku sospechosonan a bai ku montantenan Basta formal di plaka, no obstante ku nos ta alertá pa no laga sèn, kantidat grandi di sèn na kas, esaki tòg ta sosodé. Semper ta bon pa si ta nochi bo hasi uso di un night deposit òf si ta kantidat hopi grandi tambe hasi uso di un kompania ku ta transportá kosnan di balor i plaka di manera ku un manera safe bo sèn ta wòrdu transportá di bo negoshi pa bai e banko en kestion. Si por laga instalá kámara na bo kas, naturalmente finansieramente kisas no ta tur hende por karga esei, pero si esaki bo sa ku ta permití, ta bon tambe pa bo tin kámara rònt di bo kas i ku bo por tin alarma tambe, di manera ku kisas bo por aktivá esaki na momentu ku bo nota algu straño òf un situashon kaminda ya atrakadónan a drenta den bo kas, ta bon tambe ku bo por hasi uso di e Alarma, anto asina ei bo ta alertá otro hendenan ku tin algu ta pasa rònt di bo kas. Si bo lanta den oranan djanochi pa un òf otro motibu, semper ta bon ku bo sende lus un ratu den bo kas. Kisas un hende ku tabata preparando pa drenta bo kas ta mira ku lus ta sendé, dus tin hende lantá mesora e ora ei Nan ta kambia di nan plan i nan ta bai fo'i bo kas. Dus bo lanta un ratu, sea pa bai bebe awa of loke sea, sende lus un ratu, despues bo ta pag'é bèk. Nan ta mira ku tin moveshon den bo kas. Si bo tin kachó òf bisiñanan tin kachó, anto esakinan ta grita persistentemente, ta bon pa bo lanta wak lur un ratu den bo bentana Ku tur kos ta okey pafó, ku no tin nada straño, nada partikular, i despues djei bo por sigui drumi. Na momento ku bo ta yega kas anochi, I si tin mas hende ta biba na bo kas, ta bon pa bo avisá nan ku bo ta yega. Esaki por yuda, pasobra si tin algu straño e momentu ei ta pasando ku bo na porta kurá, foral si bo tin bai para abri porta kurá, bo tin un hende den kas ku ta mira ku bo a yega i si tin algu straño mesora e por alertá bo òf por intervení den esaki. Evitá semper di usa e mesun rutanan pa bo bai kas, si esaki ta posibel, pasa semper di diferente kaminda i e ora ei en bes di e malechor ku ta prepará pa warda bo yega pa sorpresá bo, abo por ta di sorpresa pa e pasobra e no ta verwagt bo bin di e direkshon ei. Na kaminda pa kas, keda semper alerta, wak alrededor i pa bo tin tinu pa e tráfiko den bo banda pero tambe ku ta bo tras. Si tin vehíkulonan ku bo ta òf un vehíkulo bo ta nota ta sigui bo, drenta den sierto kayanan ku por ta no tabata kaya ku ta kondusí pa bo kas i wak si e persona aki ta sigui bo. Si e ta sigui bo, lo ta bon pa bo tuma kontakto ku nos na nuebe diesshete. Indiká nos ku tin un vehíkulo ta sigui bo den kua kaya bo ta, den kua área, òf loke bo por hasi tambe, yega den warda di polis di mas serka di kaminda ku bo ta den momentu ei. Si bo ta wòrdu persiguí, tambe ta bon ku por ta bo por kuminsá pita pasobra esaki ta hala atenshon di otronan den bo alrededor i nan por skapá bo tambe kisas di wòrdu atraká. Semper ta bon pa den tur kaso di atrako òf intento di esaki, bo trata na wak si bo por haña deskripshon di e persona òf e sospechoso, purba wak den kua outo el a bai, si posiblemente el a bai ku outo òf ku baiskel òf na pia, i tambe si bo por nota number di e vehíkulo den kual el a bai. Loke nos ta pidi semper durante di atrako, si bo lamentablemente mester wòrdu atraká, mantené kalmu, aseptá e situashon pasobra ya bo a wòrdu atraká, no resistí, duna loke ku bo tin, tene kuenta semper ku bo bida bal muchu mas ku e lokual ku kisas a wòrdu ranká for di bo e momentu ei, i opservá bon. Manera mi a bisa, deskripshon di e persona, haltura, kon e ta bistí, koló i paña, etsetera. Anto duna nos e informashonnan aki pa mas lié ku ta posibel nos por pone man riba e malechornan. Naturalmente, no ta di komunidat so Kuerpo Polisial ta verwagt un kantidat di ehersisio wòrdu hasí. Nos tambe ta hasi di nos parti, nos ta analisá e situashonnan, nos ta sòru pa sigur tin sufisiente visibilidat den barionan ku nos por mesora reakshoná riba yamadanan ku nos ta haña. P'esei nos ta pidi tambe for di na momentu ku bo nota algu sospechoso den bo bisendario, laga nos sa, mèldu nos i nos ta manda un unidat pa asina ei nos por kontrolá I nos ta duna tepnan di prevenshon tambe. Naturalmente tin hopi kos mas ku nos ta hasi, pero meskos ku bosan ta wak nos, nos sa ku esunnan ku ta hasi malu tambe ta mira, pues nos no por revelá tur e lokualnan ku nos ta hasiendo pa nos por pone un fin na e ola di atrako aki. Danki. Danki señor Zwerver. I pa kompartí ku nos e anunsionan importante pa nos komunidat, nos ta pasa palabra mesora pa señor Maharo Isenia. Señor Isenia. Danki señor Figaroa. Danki tambe na tur ku ta sintonisá nos. En bèrdat nos tin algun anunsio ku ta di importansha tòg pa komo gobièrnu nos por a trese esakinan dilanti. Pa kuminsá for di ayera por a tuma nota kaba ku tur hende ku ta purba yama e number sero ocho shen diesinku diesinku lastimamente pa motibunan fuera di alkanse di bentana di sorry pa lokèt di pèrmit esta konosí komo vergunningenloket e no ta alkansabel. Loke di permit ta partisipá ku pa motibu fuera di nan alkanse, dus e liña sero ocho shen diesinku diesinku no ta alkansabel temporalmente. Na momento ku esaki bira alkansabel bèk, lo sòru di informá nos komunidat riba esaki. Ta pidi komunidat naturalmente komprenshon pa e situashon aki. Mi ta bai n'e siguiente anunsionan ku ta e anunsionan di awe, ke men for di ayera esun di sero ocho shen diesinku diesinku tabata na vigor i awe ke tu bai e problema no a wòrdu solushoná i pa awe nos tin algun anunsio nobo. Anunsio 139 ku ta apertura di aña eskolar binti binti, binti 21. Skolnan ta kuminsá normal bèk riba djaweps 20 di ougùstùs próksimo. Ke men aña eskolar 2020, 2021 ta habri ku tur mucha físikamente por bai skol bèk i e klasnan den e grandura normal manera nos a konosé promé ku Covid-19 a yega Kòrsou. Ke men na skol no tin un situashon di riesgo òf peligro pasobra na Kòrsou por papia di un riesgo hopi abou. Anto esaki ta segun un ekspertonan manera dòkter Ezzy Gerstenbluth, ke men nos hóbennan, nos muchanan no ta den e grupo di riesgo, no solamente komo pais nos riesgo ta abou, pero tambe e muchanan mes tambe no ta forma parti di e grupo di riesgo haltu. Ke men no ta na nodi pa komo skolnan tambe bo krea e distansha nesesario den e klasnan. Ke men e klasnan por konsistí hon di e grandura regular. Tuma nota si ku tur regla pa loke ta trata higiena personal, limpiesa na skol ta keda vigente si. Ke men palabrashon ku mayor i òf personanan no outorisá no por subi tereno di skol sin aprobashon previo di kabes di skol. Ke men esaki tambe ta keda vigente. Pa mas informashon nos ta wak e email ku tin riba nos pantaya. Nos por libremente manda un email na e email aki anto keremi ku komunidat lo haña kontesta riba esaki. Mi ta bai pa e siguiente anunsio, ku ta anunsio 140, papiando di no mester mantené distansia sosial den klas, ke men skolnan no tin e situashon di riesgo òf peliger, pues den klas no mester mantené e 2 meter di distansia tampoko. Personal di skol sí mester mantené distansia di 2 meter for di alumno. Ke men ku personal di skol nos ta referí naturalmente no ta tur hende ta dosente di skol. Ke men ta e otro personanan ku no ta dosente di skolnan sí pa mantené e 2 meter di distansia. Si resultá mes ku bo ta bini den kontakto ku un mucha, por fabor, sòru pa tantu e mucha, pero tambe e personal ta mantené nan mes e ora na e reglanan di higiena. Esta bo ta laba bo man, esta bo ta tosa den bo brasa, etcetera, etcetera. Ke men nos tin ku keda mantené e mesun reglanan di higiena di e totalidat aki. Mi ta bai awor na e siguiente anunsio, ku ta anunsio 141, ku ta inskripshon pa landsexamen. Ke men ta konosí ku tur aña tin esaki, tur persona ku ke partisipá den e aña eskolar 2020, 2021 na landsexamen, esta pa VSBO, TKL, HAVO òf VWO, por inskribí entre 5 di ougùstùs te ku 5 di sèptèmber próksimo. Ke men si mi no ta erá, 5 di ougùstùs ta pronto, ta djaluna si mi no ta erá, dus, òf no, ta riba djabièrnè, yuda mi un ratu, si, pronto, ke men 5 di ougùstùs, ta riba djasabra, den kaso ki ora ku tur hende por kuminsá inskribí. Pa yena e formulario, ta un formulario digital ta, tin ku subi riba www.eta.cw, www.eta.cw. Pa mas informashon, por tuma kontakto ku e Sentro di Ekspertisio pa prueba i eksamen ku ta ETA mes, via di e mesun website òf e number di telefòn ku nos ta wak riba pantaya òf e email. Mi ta bai pa e siguiente anunsio ku ta anunsio 142, ku ta suavisashon di instrukshon pa misa i kasnan religioso. Tin un konsenso mundialmente ku ta indiká ku por lo pronto mester evitá ku evenementonan grandi i aglomerashon masal ta tuma lugá. Den e kaso aki, un evenemento ta keda kategorisá komo un evento kaminda ku músika, arte, kultura, deporte, religion, siensia òf un kombinashon di esakinan ta para sentral. Pero den e kaso pa misa i kasnan religioso, e suavisashon ta impliká lo siguiente. Ta permití un máksimo di 50% di e konseho di okupashon pa e lokashon. Ki nos ke men ku esaki? Ku esaki nos ke men ku, por ehèmpel, si bo iglesia ta tuma 100 hende, den e kaso aki normalmente ta sinta den un sala, nos ta pidi pa e sala aki ta wòrdu okupá ku 50%. Ke men nos ta papia kinan pa 50 hende for di e 100 hende so por sinta den e sala. Ke men si bo iglesia ta karga, den e kaso aki, 500 hende, nos ta referí ori ku ta 250 hende ori por sinta den e sala. E un otro suavisashon ku ta impliká ta ku tin ku sòru pa mantené sufisiente distansia entre personanan ku no ta pertenesé na e mesun famia i òf grupo. Naturalmente, si bo ta bai ku, por ehèmpel, bo kasá ku bo dos yunan, bo por sinta huntu, pasobra Ta ta un tiki absurdo ku na kas bo ta bo ta hasi tur hende ta huntu, pero ora ta trata di iglesia diripiente nos tin ku mantené e dos meter di distansha. No, e grupo ei òf e famia ei naturalmente por sinta huntu. Pero si bo no ta forma parti di e grupo òf e famia si bo tin ku mantené e distansha di dos meter for di e otro un grupo òf otro famianan. Esei ta sumamente importante pa para ketu riba esei. Na entrada i salida di kada iglesia òf misa mester tin e personanan pa asigná tambe pa evitá aglomerashon. Naturalmente, si nos tur sa ku por ehèmpel un misa òf un sirbishi ta kuminsá dies or di meinta, ta hopi hende ta kana yega mitar di dies, kuarto pa dies, tòg? Dus den e kaso aki mester tin hende na entradanan pa sòru pa e tráfiko paden por tuma lugá Muchu mas efektivo ku ta posibel pa evitá ku ta bin un aglomerashon na entrada di e iglesia òf e misa. Kor i gruponan ta permití bou di e kondishonnan ku mester tin sufisiente distansha entre e integrantenan meskos tambe ta pa e públiko i e kor òf grupo. Ke men, si bo ta forma parti di un kor òf un grupo, un bia mas, akinan tambe nos ke pidi pa por fabor Mantené e distansha nesesario di di manera ku nos ta mantené nos mes ku e reglanan di higiena i tambe di e distansiamentu sosial. Ke men akinan nos kier yega na final di nos anunsionan pa awe. Ke men un bia mas nos kier a gradisí tur persona pa por a sintonisá nos i por fabor un djis nos kolega Egbo Figaroa ta bai riba nan sigui tur informashonnan for di e kanalnan ofisial di gobièrnu Òf bo media preferí, sea ta kualke un di medianan di televishon òf radio òf korant, sigui un di nan libremente pa tur informashonnan ofisial di gobièrnu. Danki señor Maharo Isenia, Direktor di Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou. Danki tambe na señor Imbro Suever, kende ta bosero di Kuerpo Polisial. Sigui tur e informashonnan aki bèrdat pa via di bo kanal òf bo media preferí. Òf pa via di esnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou. Esakinan ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal di YouTube, Kanal 84 riba TDS i Flow, pero tambe bo por suskribí na nos plataforma di WhatsApp ku ta sinku seis kuater, sero kuater kuater sero i kompartí ku nos konstantemente. Por último mi ke bisa ku tur e diferente visualsnan, tur e diferente slidesnan ku bo por a mira awe, bo por mira nan atrobe un bia mas riba nos website ofisial di gobièrnu ku ta www.gobiernu.cw. Mi ke desea boso tur un bon atardi i laga nos bisa te e próksimo okashon.